Góðan daginn, herru, þá komið nýr dagur og við ætlum að byrja á því að Anett allra henda sér í belti og losni við þetta hljóð og við erum að fara að hitta pabba minn og þar eitthvað matabúð þannig að þetta verður rosa góðu dagur Hvernig komið til pabba? Ekki ég það. Þú veist hann leikar? Þá erum við búin í mat hjá pabba og núna erum við þetta til Tindó og erum að fara í mat aftur þar við erum eiginlega alltaf vonandi Það beldi sér Það eru sjá ást. Hæ. Hæ. Jæja, heyrðu þá klukkan orðin allt og margt. Ég ætla að enda þetta í dag bara að takka æslega fyrir áhorfið, takk fyrir öll lækin, takk fyrir allan stöðningin. Munið að þú ert frábær. Njótið lífsins. Takk fyrir mig. Bæ. Úps. Svo daginn. Nú með ég í dag. Og best að byrja á því að fá sig. Góðan daginn, herruðu, þá erum við komnir í